Siellä on silmät juuri. Tääkki mun silmät kukuvat päästä. Eikö mä en pimeätäks päässä tai? Kas tänäpäeval saab full glammi 10 euri eest? Sheenist saab. Vähemalt seda lubasid mulle TikTok influkad. Can you do a full face of SheGlam? SheGlam? SheGlam. SheGlam? From SheGlam? You SheGlam. Ot. See sama Sheen. Oi jumal. Okei, see on rõve. See on tõesti nagu... Ma täpselt, mis ma selgitasin, nagu põletaks seda. Jep. See sama Sheen. Vähe sellest, et nende riietel olid jäljed kahjulikest kemikaalidest. Toddler's jacket purchased from Shein contained 20 times the amount of lead that Health Canada says is safe for children. The concern here is really around the health of the garment workers and the people in the factories making these goods. It's everywhere. Guys, I know their clothes are cheap and they're cute, but they contain chemicals that can cause this to happen. Nüüd nad otsusasid meiki ka teha. Ja loomulikult ma proovisin seda oma õrna ja delikaatse näo naha peal. Honey? You've got a big storm coming. Natuke kipitab. TikToki influkatele meeldib näidata ainult testimist, aga kordagi ei ole keegi näidanud, mis juhtub pärast testimist. Ehk vaatajad kuulevad ja näevad ainult fakti, et oo, 2-eurine jumestuskreem. Let's go! See kõik on tegelikult väga ohtlik, sellepärast, et loomulikult tahavad fännid proovida ju samu asju, mis nende austatud sisuloojad. Ainuke vahe on selles, et sisuloojad pärast proovimist ilmselt viskavad selle toote minema või jätavad kusagile riiulisse seisma, aga tavalised inimesed ei osta asju, et seda ühe korra proovida ja siis minema visata. Ehk nende nahk kannatab nende tundmatute kemikaalide all palju kauem ja kes selle eest vastutab? Kuna mina olen täiskasvanud inimene, täiesti arenenud ajuga, siis mina võtsin ohjad enda kätte ja tahan näha, mis juhtub. Mis värvi me võtame? Ütle mingi number. Keegi. Kolm. Kaks, kolm. See on kole värv, nii et ma ei võta seda. Ma shoppan, Kalla, mulle vaega nüüd see. SheGlam teeb ennast eriti ahvatlevaks sellega, et nad teevad populaarsetest toodetest tüüpe ehk koopiaid. Seda nägime ka nende riietega. Näiteks Diori huuleläige, mis muidu maksab 50 eurot, saab siit 260-ga. 26 eurise põsepuna samuti 260-ga ja palju muud head. Tellimus teele pandud, jääme ootama. Ehkki tean, et nad võivad kasutada laps ja orja tööjõudu, ikka tellisin 70 euri eest. Mu hiigel suur pakki jõudis kohale ja see on tõesti suur. Ja nüüd, kui ma selle lahti tegin, siis ma olen mingi pool tundi sen neid pakke avanud lihtsalt. Ma ei võinud käära võtta. Ja vaata, nii palju on seda tihendit ja vahtu pandud, aga pakid tulevad ikka niimoodi kohale. Ikka nad on ka väga palju, ilmselt oli pikk teekond, aga mis kasu sellest siis on, kui need ikka on siuksed. One eternity later. Nii, mul on asjad unboxitud. Nüüd ütleme head aega mu igapäevasele meigile ja paneme uue ja parema proovile. Te näete seda.
Ja se on klaas. No kuulet, olette varmaan näinut kyllä näitä videoita, kun sinut võtavat, niin sitten tõmbavat selle ja se on nagu kõige haigem imastuskreem, mis minä olen kunagi oma elus näinud. Wow. Ma tahan ka seda teha. Seda on nagu kolad. Oi, aga see on ka sitaks ilus. Läksime Sheeni toodetega eksperdi juurde. Tegime talle pimetesti jumestuskreemidega, kus üks on kallis 60-eurine ja teine Sheenist. Ma oskasin sellist vahet teha, et nad võivad olla ka minu jaoks täiesti ühe brändi omad. Mm-hmm. Nad on mõlemad selles mõttes sellised head. Aga lihtsalt see, et tõesti, et tuleb, alt tuleb nahku õieti hooldada, et seda ei panda palja naha peale ja pärast tuleb see kõik korralikult ära võtta lihtsalt. Mm-hmm. Sellepärast, et kõik need kemikaalid, mis seal sees on või kogu see keem, et eks seal tegelikult on enam jagu sellist, mis jääb naha pinna peale. Teil seisab ees koostöö ülesanne. Tundub keeruline? Ma loodan, et mitte, sest kohe läheb veel keerulisemaks. Janis, kiiremini! Kiiremini, Janis! Ma olen siin rusika ja pliidi vahel. Leeni töötab nagu masin. Tiimitöö sujub küll väga hästi meil. Hingame sisse välja, sisse välja. Mul on täis usk sellest, mis seal toimub. Kurat, Jani! Kas ma ei näe või seda ei ole? Ongi. Ui, plaas on tume. No see on parem. Me teeme kulmut korda. See on ekstreemselt tume. Palun ära pange mu kulma tähele. Ma näen välja nagu eyebrow dog. Need on asja, mida ma hakkan tõesti veits kartma. Sest et nagu näonahk näonahaks tuleb paar breakouti, siis tuleb seda saab nagu... Sellest saab üle. Aga nagu silmad, see on nii õrn koht. Ja see lõhnab ka nagu šokolad. Paljugi, mis see, aga kõik šokolad ei ole ka kasulik. Ja seda enam, kui sa ütled, et seal on šokoladi lõhn juures, et, no, et miks sa paned lõhna lauvärvile tegelikult? Eks et iga lõhn, iga parfüüm on tegelikult lisakeeme sinu nahale. Et mida vähem sellised nagu mitte vajalike lisaaineid, seda parem. Siis mul on sõike lahe asi, mida ma tahtsin kasutada. Glitter Wizard Invisible Jelly Shadow. Et mida ma ei soovita suhu ja silma? Et vaat need kohad võidke nagu võimalikult kindlate asjadega. Läbipõistev, aga siis kui mingi valgus, mingi nurk tuleb, siis ta on ekstreemselt lillat värvi. Ma saagi kui hea, et mul siin küüti ole, ma saan panna seda enda rünnäkku. Okei. Okay, see on väga kõva. Mulle ei meeldi süpselt, et see asi ei liigu. Ja see on veidi valus. See on nii kõva. Kõik ma saan näidata, kui kõva see on. Ainult see väike ots siin läheb, teeb midagi. Aga ta nagu ei... Liner ei peaks olema sõike. See on nagu reast marker, mitte liner. Ripsmidus. Aina ligemal mu silmadele. See on mu lemmik. Millised ripsmed teeme? Need liblikatega või? Siin nüüd see välja. Seda ma korra vaatasin selle koostist ka, et tal on enamik, tal koostiseid on selliseid nagu baasainet, mis tekitavad selle keeli. Aga kõige rohkem oligi siin sees seda kõige tavalisemat läbipõistvust sünteetilist keelainet, mis annab selle. Nii et kujutage ette, et te lihtsalt sööte sellist plastikulaadset asja omal igapäevaselt sisse. Täitsa põistus on teine. See haiseb. Võid vaadata.
Ja noh, eks ma siis testisin selle esimese korraga. Korralik keemialõhn, nagu ma ütlesin, ma leidsin sealt seest ka PVA-d, ehk seda, et millest lapsepõlves PVA-liimi tehti. Ja moment, kui see asi, ma isegi taha seda rihmdusiks nimetada, ma ütlen asi selle kohta, see, ma kirjeldasin seda täpselt nii, nagu see muutus liimiks. Ta ei tulnud veega, ei pesukeeliga, siis ma võtsin veekindla meigi eemaldaja, mis on võtnud mul nagu kõike maha, Halloweeni meiki, kõik. Ja lõpuks see tuli minu enda ripsmetega, sest et mul oli siuke tunne, nagu mul oli gorilla glue. Ma ei kannud nädalaega, ma olen kannud seda meiki iga päev pärast seda, kui see pakk mulle jõudis. Ja ausalt öeldes väga suurt probleemi ei olnud peale mu silmade. See ripsmedus, see ripsmedus, isegi kui see 4-dollarine jumestuskreem on ahvatlev, siis mõtle pigem selle pika pildi peale. Ja sellepärast, et mõtlen sulle, olles juba piisavalt vana, või nõelda sulle, et ennetada on tegelikult lihtsam kui pärast midagi ära võtta. Aga nii noorena sa ei mõtle, et sa 20 aasta pärast nagu kahetsed mõnda oma sellist käitumist. Aga inimesed, kellel on juba see siiglem kodus olemas, et kasuta ära, nii see jäädä rohkem osta. Aga samas võib ka jätkata, aga mõtlen alati, et kui talle see meeldib ja kui talle see sobib, vaata, me ei saa ju kätte ette panna ja kõigil ei ole võimalusi. Kellegil sobibki see 4-eurone või 4-dollariline. Selge. Sa ei sure ära, kui sa siiglemi meiki kannad, aga enne kui sa tellid, mõtle veidi, kust see tuleb ja mis nende toodate sees on.